Bereiliwo 12 September ni salo Bollywood ni khoroksa actress Disha patini bini nok ni phataro chula khoroknwi phai bono bwtharnani planning tei o bwtharthaniwo yago silai töyui bini tongma phaising nok digiwo fire khlaikha. O gotna borokrokno belai kheno sigri sokro khlai rwkha arjago tongnai rokni bagui tei CCTV camera o capture wngkha ang khorokni chula rok fire khlaimani abono tui no Bareilly police station o thangui complain khlaikha. Judge portal khlaithani o police rokni logi STF rokno bo samung yafarui rwjakha judge portal khlainani. CM Yogi bo niji no o gotnano töyui sengyan khlaikha. Kaham khlai tatkal judge portal khlai je aropi mangnai fire khlainai obrokno dakti khlai romnani adesh rwjakha. Hinkhe o mamlano tui tei kaisa kotorma khobor social media o kasawui phaikha je o mangnai fire khlaina obrokno encounter khlaimani yagulo koktomani bisingtwi saimankha o duijon aropi kharthani o borok mangnai no thwinani nangkha police rokni thanio hinui saimankha. O mangnai fire khlainai Disha patini nogo 9ta guli fire khlaikha hinui saimankha. Hamla wngmani yagulo o gang rok sak responsibility borna haka je wngmano töyui.